Iergendwou op der Welt, a Familljen, eleng an Haiser, déi sech immens einsam fillen. Haut de Mëtteg wëlle mer u si denken a mir wëllen haut de Mëtteg fir si bieden an och ee fir deen anere bieden. Vun Einsamkeet ze schwätzen, heescht, datt mir och un d'Bezéiunge vun de Mënschen ënnert de Mënschen denken. Gestéiert Bezéiungen oder keng Bezéiunge féieren zur Einsamkeet. Dobäi huet jiddereen a sengem déiwen Ënneren de Wonsch no Zouwendung, no Zäertlechkeet. De Mënsch ass net gemaach fir eleng ze sinn. Och déi Mënschen, déi reegelméisseg Besuch kréien an den Alters a Fleegeheimer an an de Klinicken, kënnen sech einsam fillen. D'Thema vun der Einsamkeet huet eis an deene leschten Deeg an der Themewoch beschäftegt. Mir hunn eis Gedanke gemaach a Gruppen a ganz besonnesch eben och déi Einsamkeet, Biller, déi eis am Kapp ageprägt sinn, déi mer am Alldag begéinen. Biller, déi wichteg sinn. E Mënsch, deen eleng op enger Bänk sëtzt, dat ass net eppes Seltenes, dat si Situatiounen, déi een am Alldag begéint. An esou huet och eng Pensionnairin an engem vun den Ateliere gesot, Dat Wesentlech fir de Mënsch ass, dass e mol frou mat sech selwer ass, sech selwer mol gären huet. Well nëmmen een, dee sech selwer gären huet, dee kann déi Opmierksamkeet entdecken, wann deen aneren sech eleng fillt. Et ass eppes Wesentleches, d'Gebuergenheet ze spieren a Mënschen ze hunn, déi op ee sensibel sinn, Mënschen, déi och déi nolauschteren. Am Alter ass een oft eleng, well déi Leit, déi engem vertraut waren, net méi do sinn. Den Alldag, dee sech verännert huet. Oft déi Momenter, wou een owends eleng do sëtzt an d'Gedanken déi dréien. Wat déi Gedanken awer méi ronderëm dréien, wat mer riskéieren oft méi no banne vun eis selwer fortzekommen an eis eleng ze spieren. D'Liewensetappen, d'Liewensgeschicht, Verletzungen, Enttäuschunge vum Liewen, déi eis beréieren. Alles dat si vertraut Saachen, déi ons matgedeelt goufen. A sech goen kann eigentlech nëmme funktionéieren, wann et eng Atmosphär vu Léift gëtt. Grad déi Caritas Zäit mat Mënschen ze verbréngen, jo, deen aneren mol ze gesinn an e Moment mat him zesummen ze sinn, ze lauschteren, wat hee mir ze soen huet. Mir riskéieren, grad an der moderner Welt, oft vun Individualismus op eis selwer ëmmer nëmmen ze kucken. Mir riskéieren oft selwer eis Rezepter ze sichen a mir ginn dann net esou richteg eens mat deem, wat Verletzungen ausmaachen, Enttäuschunge vum Liewen oder grad Konfliktsituatiounen, mat deene mer net ëmmer eens ginn. Léif Frënn, den Härgott ass ëmmer bei eis. Dorobber kënne mer vertrauen, dorobber kënne mer bauen. A wann et eis nach esou dreckeg geet, mir hu jiddefalls ëmmer een, deen eis mat der Hand hëlt an deen eis hëlleft. A all Kees, wa mer hei zesummekommen, soe mer him Merci dofir. An dat ass wichteg. Mir kënnen eis ëmmer un hie wenden, hie verléisst eis ni. Der Papst Benedikt hat einmal gesagt: Wer glaubt, ist nicht allein. Dadurch denn können wir auch unsere Einsamkeit auch beseitigen. Et ass wichteg, och fir sech selwer eben déi Ënnerscheedung ze maachen, Wat wëll ech a wat wëll ech net? A grad dat hëlleft eis muenchmol och an der Einsamkeet dës ze vermeiden. Nämlech dat wat mech belaascht, mech dovunner befreien ze kënnen, an dat ass wesentlech. A grad esou oft ass eis gesot ginn, dass de Glawen eppes Wesentleches ass. Nämlech ze wëssen, do sinn ech net eleng, dass ee mat mir ënnerwee. Grad dat modernt Wuert Social Pain, dat soziaalt Leiden, Einsamkeet, huet och och eppes domadder ze dinn, dass ech mech net méi an der Gemeinschaft fillen. Ech fanne vläicht net ëmmer meng Plaz. A grad och am Alter brauch et seng Zäit, bis een och do, wou een da wunnt, am Alter ukënnt. Bis een seng eegen Perséinlechkeet erëm selwer spiert. Bis een dat, wat d'Liewen ugeet, kann unhuelen. Grad dat Relationaalt ass do sou wichteg. Dat Vertrauen erëm ze entdecken. Mësstrauen riskéiert beim Mënsch, dass en sech zrëckzitt. An och dat erliewe mer grad an deem Bild vun der Zouneigung a vun der Ofneigung. Am Liewen, op eisem Liewenswee, grad an der Famill erlieft een oft, dass ee gewürdegt gëtt, dass een Unerkennung kritt, dass een Opmierksamkeet kritt. An an de Gruppen, an den Atelieren ass eis oft och dat Wuert matgedeelt ginn, déi Opmierksamkeet, déi wichteg ass, déi Würdegung vum Mënsch a vun der Perséinlechkeet a vun der Persoun, grad déi Plaz esou kënnen an der Gemeinschaft ze fannen. Mësstraue riskéiert eben, dass mer eis gäre vu Mënschen ofweisen. D'Ufuerderunge kënne mer esou am Alter bewältegen, duerch eben dat Mateneen um Wee sinn, duerch dat Verständnis, dat mer Mënschen entgéintbréngen. A grad och déi Dankbarkeet, ee vis-à-vis vun deem aneren zum Ausdrock ze bréngen. Ganz wesentlech grad dat Matgefill, fillen, spieren, Lauschteren, wat deen anere mer seet. Héiere mer a muenche Situatiounen iwwerhaapt oder hu mer schonn eng fäerdeg Äntwert, e fäerdegt Rezept, wat riskéiert, d'Einsamkeet ze verstäerken? Grad an der Begleedung an der ehrenamtlecher Missioun vun der Gesondheetspastoral eng wichteg Missioun, mat Matgefill u Mënschen erunzegoen, Mënschen och e Luef ze ginn, Situatiounen ze würdegen an net bei der Theorie stoen ze bleiwen, mee erof an d'Realitéit ze goen, an dat mat Uechtsamkeet, villäicht och souguer muenchmol eng Persoun an den Aarm huelen, ze spieren, do ass ee bei mir, do sinn ech ugeholl. Do fille mer vläicht grad eent ze sinn.